Iya, lupa ngebilangin. Air dinginnya habis. Pas kulkasnya lagi rusak tuh. Nggak apa-apa. Tungguin dia sebentaran, biar si Ambar tahu kalau saya naik sedan, ya. Assalamualaikum. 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 Dikunci. Klaksonin dong, biar si Ambar denger. Dikunci. Assalamualaikum. Ambar. Bang Mandra. Bukain dong, abang dateng. Ntar ya, Ambar ambil kunci pagar dulu. Tunggu. Iya. Mbak Sarah, saya turun sini saja. Ngapain turun di sini? Loh, kalau nggak turun di sini, turun di mana? Ya ampun, udah ikut Mbak Sarah aja ke rumah Jenab ya. Ayo. Wah, nanti makin jauh. Enak naik sedan jauh mah. Ayo, ayo, itu jalan-jalan dah. Lagian saya nanti pulangnya bareng siapa? Oh, bareng siapa kayak? Kacau dah urusannya. Udah. Bang, keburu siang nih bang, duluan ya. Ya, ntar dong, tungguin. Ambar belum lihat tongkrongan sedannya. Ntar saya dianggap naik ojek lagi, ya. Non, ntar saya bagaimana nih? Tungguin dong sebentaran. Lagi aku. Nah, ini sih lagi kacau banget. Mantau nggak boleh. Loh, mobilnya mana? Itu, di bawah supir. Oh, dicuci sekalian ganti oli. Oh, aduh, maaf ya. Iya. Suka nggak dikunci, suka banyak penggemar kalau masuk. Oh, iya. Ini siapa? Saya Pak Bendrot, bapaknya Supiyah, mertuanya Karyo. Oh, kenalin. Iya. Saya Ambar. Mari, masuk, Pak Bendrot. Iya. Bang. Iya. Nggak apa-apa, kotor. Aja. Maaf ya, berantakan. Suami sama papi lagi pergi sih. Ah, nggak apa-apa. Harus ngapa-ngapain di rumah. Lagian Ambar kirain Bang Manda nggak jadi datang. Ini foto kamu ya? Iya. Yang ini waktu di Istora. Yang itu waktu di Ancol. Kalau yang itu waktu saya juara 1 nyanyi dangdut di Kecamatan Rawamangun. Lagian foto-foto ini dikasih sama teman-teman wartawan. Oh iya Bang Mandra, waktu itu makasih ya. Kalau nggak ada Bang Mandra, saya nggak tahu jadi apa. Ah, nggak apa-apa. Mau minum apa nih? Minum apa aja deh. Air putih juga boleh. Iya ya, air putih aja ya, biar nggak repot. Tunggu sebentar ya. Iya. Pak Bendot, jangan tidur dong, malu-maluin aja dah. Bangun. Nggak terasa ya. Bagaimana nggak kerasa sih? Ngantuk. Ya kalau mau tidur di luar sono. Udah dah, keluar aja, keluar. Malu-maluin aja, tak ketiduran lagi nih. Aduh, kosek dong. Kosek. Alon-alon toh, alon-alon toh. Udah amat ah, mana cerewet lagi. Keluar. Aduh, loro ini. Loro, aduh, bodoh. Udah, Pak Bendot tungguin di luar aja. Sakit. Udah nungguin sini ya. Iya. Nah, jangan masuk-masuk. Saya lagi ngapel pertama ini. Lu diem-diem di sini ya. Iya. Tapi nanti pulangnya bareng loh. Orang kata iya. Tenang aja di sini. Kan saya ngapel pertama nih, jangan bikin kacau. Enggak. Ya. Diminum deh. Iya. Loh, Pak Benot mana? Lagi ngadem di luar katanya. Oh, emang nih udaranya lagi panas sih. Lagian AC rusak lagi. AC yang mana? AC kamar saya. Oh. Diminum dong. Iya. Iya, lupa ngebilangin. Air dinginnya habis. Pas kulkasnya lagi rusak tuh. Nggak apa-apa. Emang lagi dilarang minum es sama dokter. Oh, kalau gitu kebetulan dong. Kebetulan emang lagi batuk. Pak Benot suruh masuk dong. Masa di luar? Nggak enak kan? Biarin dah. Kasian kan? Terganggu lagi ah. Loh, Pak Benot kok di sini? Hah, dia lagi mau tidur kali. Pak Benot. Pak Benot. Bangun, Pak. Oh. Bangun atau tidur? Oh, nambar. Ya, tidur. Ngantuk ya? Udah disediain airnya. Oh iya, Masuk, iya. Pak. Minum ya? Iya. Haus, orang bangun tidur. Apa sih? Mau minum kok. Bukan main dah. Kacau urusan gue dah. Kacau. Laki-laki gue gadok gitu urusan. Tun, kenapa sih lu dari tadi bengong aja? Mikirin Mas Karyo ya? Udah deh, Tun. Lu nggak usah ngarepin Mas Karyo. Kalau lu masih ngarepin dia, sama juga lu ngedoain Mas Karyo bercerai sama bini. Itu kan dosa, Tun. Lu kalau dibilang orang tua begitu sih, kagak mau ngedengerin. Saya juga tuh mau ngedengerin ya. Assalamualaikum. Salam. Apa kalinya? Dibawa narik Bang Mandra? Dibawa ke bengkel. Dibawa ke bengkel? Siapa yang bawa? Ditarik sama mobilnya Non Sarah. Katanya sekalian jalan. Tadi Non Sarah mau ke rumahnya Jenap. Iya, Dul. Non Sarah nungguin lu tuh di rumahnya Jenap. Lu susulin aja. Susulin deh, Dul. Iya, Bang. Kasian kan Sarah. Lagian abang ada Sarah pergi Masita. Udah deh, sono susulin. Ayo asar dulu ya. Tun, lu sholat sekalian nih. Kayaknya ini dulu. Jualin warung ya. Assalamualaikum. Salam. Anjing. Lu, Dul. Tumben lu kesini. Ada apa kali? Saya dengar Jenap sakit. Udah sembuh sekarang sih. Bang Dul. Duduk di luar aja ya, Dul. Di dalam panas. Makasih, Cing. Sakit apa? Enggak, cuma pusing-pusing aja. Iya, udah sehat. Ini udah bawa ke dokter. Alhamdulillah. Iya, Dul. Bukannya lu Ncing gak kasih datang ke sini. Lu kan tahu si Jenap nih gue mau jodohin sama Ko Ahong. Ya. Nah, sekarang Encang lu lagi pergi ke rumah Ko Ahong. Lagi nanyain kapan nikahnya Jenap sama Ko Ahong. Udah deh, ntar daripada lu kepergok sama Encang lu sama Ko Ahong, pulang aja deh sekarang ya. Ya. Sono lu masuk ke dalam. Mau sakit lagi lu? Udah masuk dalam. Udah, Cing. Kalau gitu, ayo pulang dulu. Mak, abang permisi. Assalamualaikum. Salam. Kenapa lu nangis, Nap? Siapa yang lu tangisin? Oh, si Dul yang lu tangisin. Apanya, Nap, yang taksiran lu berat sama si Dul? Si Dul tuh pengangguran. Apa yang lu harapin? Oh, karena dia punya titel insinyur. Insinyur kalau nggak kerja, mau dimakan insinyurnya? Eh, Nap, ada babenya aja susah. Apalagi sekarang babenya udah meninggal. Apa yang lu harapin? Nap. Eh, lu mesti denger kata orang tua. Kalau hidup lu senang, yang enak siapa? Lu juga, Nap. Kalau hidup lu kaya, paling orang tua mah cuman bangga. Punya anak satu bisa kaya. Nangis, sak-sak. Diam lu. Ntar kalau si Ahong datang ke sini, mata lu masih pada merah. Apa kata dia? Lu bikin malu orang tua lu. Sak-sak melang banget sama si Dul. Bandanya tinggal secomot. Apalagi ntar nih kalau dibagi-bagi sama ahli warisnya. Apaan? Cuma selapak tangan, kaki. Ih, lenak, nak. Udah diam. Sak-sak nangis. Susah patut sama orang tuamu. Blangu banget, suruh kaya, susah banget lu. Kenalin, ini suami saya, Mas Remi. Oh, ini suaminya? Iya. Dari mana nih malam-malam? Dari dokter, nganterin Raka. Oh iya, katanya Raka sakit ya? Iya, Bu. Tapi udah agak mendingan kok. Bang Dul ada, Bu? Lagi pergi. Emangnya ada perlu, Mas Dul? Itu, saya mau menanyakan soal pekerjaan yang saya tawarkan sama Bang Dul. Iya, Bu. Kalau misalnya Bang Dul tidak berminat bekerja di kantor Sita, kebetulan di kantor saya juga membutuhkan insinyur mesin. Oh, ntar Ibu bilangin deh, Mas Dul. Ibu bikin minum dulu ya. Enggak usah repot-repot, Bu. Kita mau langsung pulang aja. Kasihan sama Raka. Iya, Bu. Sampaikan saja salam saya buat Bang Dul. Kalau enggak, besok saya kembali lagi. Iya deh kalau begitu. Kalau begitu saya permisi dulu deh, Bu. Iya deh, Neng. Raka salaman dulu lagi. Nah. Iya. Mari, Bu. Mari, Bu. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Si Dul ditawarin kerjaan. Tun, si Dul ditawarin kerjaan. Alhamdulillah. Lu kok pada diam aja? Kagak ngucapin syukur. Paplop, paplop, paplop. Dari pagi gak makan nasi, Dun. Terus lagi diet. Diet, diet. Dari pagi lu makan permen gituan aja. Ntar perut lu kembung baru tau rasa lo. Lu juga, Dra. Pak Bendo tuh tinggalin di mana? Ini hari dia belum pulang. Jangan-jangan dia nyasar lagi. Biarin dia nyasar. Orang saya ajak mau pulang, ya kagak mau. Katanya dia mau nyari rumah bapak besot apa besut. Oh. Kenapa lu kagak anterin sekalian? Lu kan tahu Pak Bendot kagak tahu jalan. Ih, kerajinan amat. Saudara bukan sama bukan. Cuma keder kayak emang kagak, kayak emang gue pikirin. Ah, lu memang keliwatan lu, Dra. Ah, mendingan lu pada sholat isya deh sekalian deh. Ayo sana sholat isya, sekalian doain si Dul. Yuk, Ton, sholat isya. Ayo sana sholat dulu. Ya nggak apa-apa. Udah. Sholat dipaksa amat sih. Yuk, Roy, jalan. Kamu udah siap? Udah. Jam berapa Papa landing? Jam 9. Loh, ini baru jam 7 lewat. Iya, ntar telat. Papa ngomel lagi. Ya, yuk. Oke deh. Wah, udah ketinggalan lagi. Aku balik mobil, udah saya nyusul. Bentar ya. Ya, dia lagi. Bakalan kacau. Ngapain kamu kemari? Sarah ada? Roy? Ya, Sarah, saya di sini. Dul? Dari mana? Dari rumah. Kalian mau pergi ya? Emangnya kenapa? Kan bukan urusan kamu. Nggak apa-apa. Kalau kalian mau pergi ya, aku pulang. Masuk dulu, Dul. Nggak usah. Aku cuma mau kasih tahu. Aku udah nengokin Jenap dan dia udah sembuh. Aku pulang ya. Selamat malam. Dul, tunggu. Dul.